Mat a mignoned hag a neve, setu ni asambles war Bali Breizh evit hor pourmenadenn sizhuniek. Penaos 'mañ Kontelo? Mat kenañ hag an ite Goulena. Mat-tre. Setu Krigeromp an abadenn hizio e Roc'h an Argoed, etre Malanseg, Kistreberzh hag ar Gazilieg, ha pegen moutig er vourc'h. Ah, bourc'h karetañ an dud e Bro-C'hall hervez un abadenn tele. Peadra da zisachamañ touristed e-leizh. Hag abadenn Bali Breizh evel-just. Evel-just. E fin an abadenn e vo diskouezet deoc'h un teulfilm diwar-benn ar boan-spered bet sevenet gant Aziliz Bourgès. Pedet em eus-me ar sonozour Pierre Nicolas hag a zo sot gant sonerezh ar vro hag an delennourez Anne Armel Arnez Chevalier a ginnigo deomp daou don bet skrivet gant Pierre Nicolas evel-just. Diouzhtu, mont a vont da adkavout Cyril Lelon evit sevel ur poent war ar redadeg da zont, ar redadeg evit ar brezhoneg evel-just. Ale, deuit 'ta ganeomp da redek war Bali Breizh. Salut dit Cyril, penaos 'mañ kont? Mat-tre, trugarez. Eh ben, amañ 'momp neuze e roc'h an Ergouet ha Bourkoubi an evel-se koant a weler a-hed ar redadeg. A-benn c'hwec'h miz e loc'ho, daoust hag-eñ e krog ar birvilh hag ar gwask un tammig? N'ouzon ket hag-eñ e lârfen gwask pe birvilh, met kregiñ a ra da vezañ fetisoc'h-fetisañ aozadur ar redadeg. Ya. Siriusoc'h, siriusañ. Ya. Ya. Peger goude bezañ graet mil micher e labourez hirio evit ar redadeg, petra eo da vicher? Ma micher zo kenurzhier pleustrek ar redadeg, m'ho peus c'hoant. Aze emaon evit sikour ar skipailhoù lec'hel Tro Breizh, ken bras e Breizh, evit reiñ danvez dezho da labourat war an dachenn, mont eo da welet an tiez-kêr, sevel skipailhoù evit an heuliadeg, rastellat kevredigezhioù zo evit kemer perzh, gwerzhañ kilometroù. Hag setu, labourat war an dachenn, lec'hel. War Breizh a-bezh neuze? E Breizh a-bezh, ya. Matre, loc'hañ a raio neuze e miz Mae etre Lannuon ha Naoned. Penaos e vez savet an hentad ganeoc'h? Penn-kentañ e vez lañset ur galv, ur wech echu ur redadeg. E Kerkent e daou plant a-barzh? Ya, plant kazi, peogwir e laoskomp ar youlidi d'en em skuizhañ memestra e-pad an hañv just goude. Ya. Ha kregiñ a reomp da lañsañ ur galv penn-kentañ miz Goueled, Gwengolo, ma digarez, Ya. tro-dro, evit lezel ar re vefe dedennet da sevel ur skipailh evit loc'hañ pe un degouezh, evit sevel ur gwel, Ya. ur raktres da gas Peogwir dezho. e daou da c'herioù sevel un teuliad? Un teuliadig, ya. Un teuliadig? Ne vez ket goulennet kalz tra, mais ret eo kaout ur soñj deus petra, peseurt spered a vo graet ganto e gwel loc'hañ pe degouezh. Setu, daoust hag-eñ e start kavout tud a-youl vat evit sikour ar redadeg? N'eo ket anat bemdez, pa tost ar redadeg e vez gwelet muioc'h-mui a youlidi dedennet evit sikour, met gwir eo hon eus un tamm hon eus ezhomm un tammig muioc'h pad ur mare a-raok evit prientiñ an traoù. Ya, setu. Ya. Ar memes re a teu a vloaz da vloaz? Kaji, gant tud nevez memestra, pezh zo mat evit ar redadeg bep taol, bep bloaz e vez ur redadeg, e vez souezhet tud nevez ha dedennet evit sikour, reiñ o ali, reiñ mennozhioù nevez evit lañsañ ar redadeg normodal. Pet den a youl vat a zo ezhomm evit aozañ un darvoud e-giz-se a-bad dek devezh bennak hein? Ya, Zenier? ya, pad an daou vloaz a-raok e vez ur burev pemp den tro-dro. Goude en emvojoù miziek e vez allez, ugent den. Ya. Pad ar redadeg e vez ezhomm 600 den tro-dro. 600 den? Ya, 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 ya. Peogwir e vez cheñchet skipailhoù bep 50 kilometr, peus c'hoant, skipailhoù 15 den. Ya. Hag e vez tro 40 skipailh da sevel a-hed ar redadeg Ya, ya, evit ya. ma tremenfe mat an traoù a-fet surente dreist-holl war ar Breizh. Petra vo an hentad dre vras a Alors, a Blaton? ya, dalek Lannuon e vo troioù e bro Dreger, a-raok Ya. distreiñ en-dro kichen ar Gouel, an dra nevez, just a-walc'h, ar bloaz-mañ. don endro er gwell loc'ha. Ah ya. Hag tremen a raio e penaos e Kreiz Breizh, mont a raio e tu bro Leon, diskenn tro bro Gerne, war-zu bro Gwened, Ploermel, Roazhon, Redon ha Naoned. Mat-kenañ. Un emgav staliet mat eo bremañ, setu un nebeud skeudennoù evit, evit ma welfer un tammig peseurt aergelc'h a zo er Redadeg. Savet da beder eurig, ur banne kafe lambig, ur berukenn war ma fenn ha paliour war ma dremm. Gwiskañ ma bragoù lufrus ha ma botoù sport flaerius. Ah! Daou vloaz zo n'am eus ket redet ha setu arru poent. Ar Redadeg! Strollad e war al leurenn. Hag astru ar hambale, pogo dirak an iliz. Ha pelloc'h c'hoazh war ar blasenn. Pe c'hoari a-zoare graet e stal d'ar markiz. Telegaran, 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 Keineg ha Pili, Telegaran, Telegaran. Telegaran, a den a lamm. Enaouet ar stered, plouar vo an noz, c'hoari tro ar poull-dour. Koulz e redan. Eno c'han e rezed, a ziwall e brepoz, feunteun ar Wiramo. Koulz e redan. Gwelet hon eus Cyril eo skeudenn ar Redadeg pozitivel kenañ, reiñ a ra startijenn d'an holl. Petra eo sekred ar Redadeg benn ar fin? Sekred ar Redadeg a vefe sur a-walc'h bodañ an dud. Ya. Bodañ an dud. Ba, just a-walc'h emañ liammet gant tem ar bloaz. Ya. Bevañ, bodañ, bezañ. Hag e vefe just a-walc'h evit prederiañ gant diwar-benn petra vez graet gant Gant ar brezhoneg. Gant ar brezhoneg. Peger tud a bep seurt oad a vez o redek. Ya, da vat. Familhoù. Familhoù, tud war e, e leve, bez eus embregerezhioù, bez eus kevredigezhioù, skolioù, bez eus tud a bep seurt. A bep seurt. Hag ar reolenn a zo ato memes hini, prenañ kilometroù. C'est nié? Prenañ kilometroù a zo ar pal pennañ, ya. Penaos ez eus tu ober an dra-se neuze? War al lec'hienn internet emañ pep tra evit prenañ ur c'hilometr pe meur a hini en linenn. Ya, just, kement hag ober. Ya, kement hag ober. Ha bep bloaz ivez e vez sikouret raktresoù liammet gant ar brezhoneg. Peseurt doare raktresoù o deus lakaet o anv ar bloaz-mañ? Ar bloaz-mañ eo bet lakaet meur a hini liammet gant ar c'hoariva, gant ar buheziñ, gant an teknologiezh ivez. Ha piv a zibab gant piv e ya ar maout? Kuzul ar, ur c'huzul ar re fur a vez savet bep taol gant tud disheñvel. E-maez deus ar c'huzul-merañ, e-maez deus ar raktresoù evel-just, evit ma vefe un doare seder Ya, ya, ya. evit dibab, dibab ar raktresoù a vo sikouret. Ar skolioù a vez sikouret ivez gant an arc'hant a vez dastumet. Ya, an hanter deus ar gounidoù e vez roet da rouedad Diwan hag an hanter all a vez roet da raktresoù just a-walc'h. Bep redadeg he deus he c'hanaouenn ofisiel hag ar bloaz-mañ eo bet savet gant Nolwenn Korbell ha Plouz ha Foenn. C'hwi ho peus divizet sevel an daouad-se? Ya, mennozhioù zo, zo bet graet gant benfin tud en diabarzh ar redadeg, ur burev, kuzul, ar c'huzul-merañ ivez. Dibabet vez vez hervez al leurenn a-vremañ, ma peus c'hoant. Setu. Hag ar ganaouenn-se neuze a vo klevet dizehan betek miz Mae. Ya, dizehan betek miz Mae e-pad ar redadeg. Evel-just. E-pad an heuliadeg, evel-just. War, war leurenn al loc'hañ sañset, emichañs ivez war leurenn an degouezh, mais ya, pal eo lakaat anezhi da vezañ klevet er radioioù. E... Gant kanaouenn ar skolioù. Ya, e-kichen ez eus galv kanaouenn ar skolioù, a-walc'h. Vo echu fenoz. Ha matre. Ya, matre, neuze chom a ra un nebeut eurvezhioù d'ar skolioù da lakaat anv evit sevel ur ganaouenn. Matre, matre. Hag e-kichen kanaouenn ofisiel Ardevec e vo hini ar skolioù, daou rummad a vo, unan evit skol-vamm kentañ hag unan evit skolajoù lise. Mat, chom a ra un nebeut traoù d'ober neuze arc'hant da viz Mae. Ya. Mes on da leskel ac'hanout mont da labourat neuze, hag emaomp diouzhtu o vont da, da adkavout Telo gant e gouviad. Trugarez Cyril. Trugarez bras. Ha setu me e kreiz-kêr Kistreberzh e liorzh Pierre Nicolas. Penaos 'mañ kont Pierre? Ah bah matre, Telo. Bah ya, setu ni zo da vat amañ e Kistreberzh, ha te da'm soñj te zo da vat paotr ar vro. Ah bah ya, ya, abaoe pell, Ya. get ma familh, ya. Oc'hpenn 200 vlez, ya. Setu da vat anveout a rez mat ar vro. Bah ya. Just a-walc'h, te zo sot gant sonerezh klasel, sot ivez gant sonerezh ar vro, Ya. ha peus bet tro da zastum kanaouennoù, tonioù deus ar vro. Bah ya, get me dre vras get me mamm-gozh hag e mignonezed, war-dro ar bleadoù bleadoù 70 hag ivez get ur sonner akordeoñs, ya, me 'm eus dastumet ba, sonennoù hag ivez traoù a-zivout an dañsoù, istorioù un tamm dreistordinal. Ya, Hag, met ar marv, Ya, ya war-dro ar marv, ar sorsellerezh, traoù evel-se. Hag ivez ba, gerioù a-zivout Gallaoued Kistreber, ya. Ya. Ha petra veze dañset amañ pe vez dañset atav hein? Ah ben, dre vras e veze ar laridenn wer pred, ya. Ya. Hag a zo, ya... Da vat e verk deus ar vro. Ah bah ya, ya, se zo, ya, ya. Hag ivez ar roñv pe an tour hag a zo ur sort andro hag un drede bial pevar. Hag ivez, ba, dañsoù arall met ivez polka, scottish... Setu, ya. Un tammig e pep Bah ya, ya. Hag an dra e veze sonet pe kanet? An daou. An daou. Ya, sonet, ya, get un akordeon diatonek, met ivez get iraok get ar biniou bombard, ya. Ni hon eus ar chañs de zastum ur paotr hag a sonne ar bombard e tro-dro 1975 ha eñ en doa sonet get tud arall met koshoc'h ganet e war-dro 1850, ya. Ya, ya, ar breudeur Caté. Ah, matre. Hag petra, Pierre, neus lakaet ar c'honout te da vezañ desachet gant sevenadur ar vro? Ah bah, a-drugarez Alan Stivell. Alan Stivell. Ah bah, ya, entanet eo get e sonerezh. Hag estroc'h evit e sonerezh, se zo, penaos lâret, ur sort deun a emskiant a-zivout sevenadur Brec'h. Hag abaoe n'out ket chomet aza, pugur e savez kanaouennoù, dreist-holl tonioù, hag emañ vont just a-walc'h da selaou un delennourez anvet Anne Armel Arnay Chevalier hag a zo da, da seniñ un ton anvet Arnaud Kenta, bet skrivet ganit Pierre Nicolas. Setu neuze Anne Armel Arnay Chevalier. Pegen fromus, Pierre. Setu an ton-mañ a zo bet skrivet ganit? Ya, ben trugarez, ya, ya. Ba, me 'meus skrivet an ton-mañ, ba, bremañ ur pennad, pennad brav zo bremañ, e tro-dro 1942 ha piar-ugent, ya. Ya. Ha se zo un ton am eus savet evit ur genstrivadeg, evit an kan-ar-bord d'ar mare-se, ya. Puis ouzhpenn skrivañ, dreist-holl, out barrek evit kempenn tonioù hengounel. Ya, kempennañ a ran tonioù hengounel. Ba, se zo da gentañ evit, evit seniñ gant tud arall, ya. Hag ivez rak eo un dra, un dra plijus Ya. Bidon, ya. Peogwir e gwirionez, penaos an tonioù hengounel na vezent ket graet evit seniñ gant an delenn. Ba ya. Setu pet ton tamm pe damm peus adkempennet evel-se? Oh, etre kant ha kant hanter-kant. Ah, ya. Ya, ya. Labour zo hag embannet peus ur bern levrioù. Hein. Da skouer an ton hag mon paour selaouer a zo war al levr Arnodi. Ya. Bez zo musique bretonne pour ar celtique, bez zo daou niverenn gant pladennoù bep tro, ha zoken levr musique bretonne pour piano. Ivez, ya. Hag aze, barzh al levrioù-se, e vez kavet davat tonioù hengounel. Hein. Ya, tenioù, ya. Ar pal oe kempennañ tonioù hengounel evit ur binvioù. A Lampeneg a oa, a oa an embanner. Ya. Hag a zo soner akordeoñs. Soner ivez, a goulenn diganimp ober LC. Plijet a ra din ober an dra-se, ha spur am eus e vo plijus evit tud arall, ya. Puis aze da skouer on eus selaouet un ton hag a zo bet skrivet penn-da-benn ganit. Ya. Kaout Anne-Armel Arné-Chevalier n'eo ket forzh piv, hein. Ya. Hi zo merc'h Mariannig Larc'hantec. Ya, ya. Hag he deus lañset un tammig an delenn Ya. bloavezhioù 60 e Pariz. Ya. Se zo un istor brav benn ar fin, pur emañ e penn kentañ istor an delenn e Breizh. Ya. Hag hiziv an deiz emañ e verc'h o seniñ un ton bet graet Ah ganit. bah ya, ya, setu dispar eo. Ya. Ha me 'meus, ya, ya, me 'meus kroget da zeskiñ telenn get Marianne Larantec e stajoù ben, war-dro ya, Pierre Udienne e e ti-kendalc'h d'ar mare-se. Matre. Ya, ha gant ivez get Dominique Bouchot. Dominique Bouchot deus Kemper. Deus Kemper, ya. Ha petra soñjez deus ar pezh vez graet hiziv an deiz gant sonerien yaouank gant an delenn? Ah ben, dispare, bezo penaos un emdroadur. Ya. E-keñver traoù hon eus graet d'ar mare-se. Bezo traoù d'am soñj get muioc'h a swing, bremañ. Hag sonioù elektronek ivez. Sonioù elektronek get an telenn, ya. Se zo, ba, se zo ya, un emdroadur naturel. Ya. Se zo traoù ba, dedennus. Ya. Ya. D'am soñj emañ da labourat war adkempenn kantikoù deus ar vro ivez. Ya, ya, ba, nebeut bleadoù, me 'meus kavet ur un dastumad graet get Erlanig, anv pluenn François Marker, ha e-barzh me 'meus kavet kantikoù savet get Pierre Noury, an abad Pierre Noury, Deus, deus ar vro, Genigig ha Laouar, ya, hag ivez kantikoù kantikoù deus ar chapelioù Kistreber. Matre. Ha, ben, dastumet e dastumet em boa kentoc'h sonennoù hengounel, sonennoù poblek, met pas kantikoù. Ha d'am soñj e oe ur mennozh mat, ben, ha poent e oe saveteiñ tout ar glad-se. Setu graet eo. Ben, gozik. Tost echu. Ya. Merci dit, Pierre-Nicolas, ur blijadur eo bet flapat asambles ganit, hag e fin an abadenn vo adkavet un ton bet adkempennet ganit, sonet ouzh an delenn evel-just, ha bremañ ez eo poent boest an diell gant ur paotr deus ar vro Alan Penneg. Ar boan-spered a oa bet lakaet da gaoz vroadel vras 2025. Dav eo gouzout e c'hell ur gwallzarvoud bredel c'hoarvezout gant pep hini ac'hanomp hag an dra-se a zo diaes hiziv an deiz c'hoazh da anzav evit hor c'hevredigezh. Aziliz Bourgès he deus bet c'hoant labourat war an dodenn-se. Deuet eo a-benn da seveniñ un teulfilm fromus ha leun a varzhoniezh. Setu neuze Ar Frailh. Nec'het. Nec'het 'mañ an taol-mañ, e youl hag e spered gantañ. E fent hag e mousc'hoarzh da heul, eñ ken prim, gwall difiñv, ur peul. Seul vui e oan aet, seul vui a rit strivoù. Oc'h adsevel a rin frank war va gilhoroù. Setu ho mennozh-stur, met kaer e peus ober. Un dra bennak ennoc'h a zo bet freuzet taer. Gala oan de c'houlz-se hag me 'ma lâret ken aes tra e oa un overdose eürusted. Ha neuze 'viton oa eürusted met evit ar re a oa en-dro di hag a vedisined e oa kentoc'h ur c'hleñved. Hag se 'ma ket koustiañs eus an dra-se hag 'benn ar fin emañ ranket mont da vezañ en ospital e peogwir e oa ur gwir gleñved ne oa ket un hanter hini hag hag aze e oa kleñved an daou benn. Ar c'hleñved-se a oa bet dija krog e ba ma mamm un nebeud bloavezhioù a-raok hag e oa ma zro e oa ma c'houlz di da vezañ krog gant ar c'hleñved-se. Ba ar c'hleñved-se e c'hellez ar memes devezh bezañ entanet hag ul lammat de l'air d'egile, de labour d'egile, pe d'ur plac'h dibenn zoken, ha memes devezh ha magañ soñjoù du deus an noz. En doñjer on bet meur a dro hag me 'mije gallet mervel sur a-walc'h peogwir aze 'benn ar fin dre ma soñj ez out un den dreistordinal e c'hellez marteze mont war un tour uhelsavet aze hag hop Superman an da nijal hag se se zo sort darvoudoù arall c'hoarvezout soñj dit evit an den a zo up. Benn ar fin n'em eus ket n'em eus ket mui soñj deus an diforc'h a zo bet etre ur da vont d'ur stad d'egile. Met din-me e oa krak-ha-krenn e oa un doare bevañs, un nerzh hag ar c'hoant bevañ hag dreist-tout eo bet evel evel un evn hag a dorr e askell hag e oa e oan kouezhet ma figos da gentañ war al leur kwa. A-bouez bras eo evidoun ba an darempred kentañ gant an dud, ha skoulmañ al liammoù gant an dud. Hag ivez ar pezh a c'hellomp merzout da gentañ, pe a-fet komz, pe a-fet emzalc'h, ba se zo hervez ivez ar batologiezh. Hein, da skouer un den diwasket, pe war-zu an nevroz, neuroz, pe war-zu ar psikoz, ba an traoù zo disheñvel a-fet meskañ pe get ar realded, ar bed zo tro-dro, an traoù a zo tro-dro deomp, hag ar bed en diabarzh. Pep hini n'eus teñzorioù ennañ hag a c'hell diwanañ ma vez aotret gant an endro. Da lâret eo an endro a c'hell bezañ doujus hag gant e emzalc'h ar psikologour a zo amañ evit krouiñ un endro doujus. Bez' eus ur c'hrennlavar eus Bro-Afrika a lâr Ma'z eus ur genoù ha divskouarn gant mab-den, se zo evit selaou un hanter muioc'h eget komz. Hag ma c'hrennlavar se a zo a-bouez bras din evel psikologourez. Da lâret eo lakaat a ran an dud da gaozeal. Ha petra eo selaou eus ma zu, daoust hag-eñ eo klevout nemetken. Evidon, ba, selaou a zo un dra all, da lâret eo ur selaou oberiant pe écoute active, hein, da lâret eo pa selaouan un den o kaozeal, ez eo a-bouez bras din ba, klask em fenn sevel liammoù etre ar pezh a lâr. Setu klask merzout marteze an dislavaroù pe an traoù a vez adlavaret meur a wech evit d'ur poent bennak, pa santan eo mat pe ar c'houlz, lavarout un dra, adlavarout un dra pe en ekleo pe reformulation élucidante evit mont pelloc'h ganti. Ter gwech on bet tapet ugent la, dola warn-ugent, just un tammig war-lerc'h, ha neuze de c'houlz e soñjen e oa achu da vat ar c'hleñved-se, e oan e oa aet buanoc'h evit e soñjen hag hag aze e oan pemp plat ha 30 pa oa c'hoarvezet an trede fallaenn. An traoù a oa aet pell ganti en enkadenn diwezhañ e oan en Serbi hag aze e soñj e soñje dit e oan deuet da vezañ loened zo, ur glesker, ur c'harv, pe zoken ur ouenn Babilon. Petamant e vije ur vision Doue pe barregezhioù dreistordinal. Dont a ra da vezañ ur c'hleñved soñj dit pa grog ar da nerzh dreistordinal dreistordinal ha da startijenn da voustrañ war ar re all, da waskañ un tamm bihan ar re zo en-dro en-dro dit hag hag ar santimant out dreist pep tra ha pep hini hag benn ar fin ne teus ket tamm bevenn bet ken. Hir-tre eo bet da gompren ar pezh a oa bet c'hoarvezet dit peogwir ouzhpenn e nac'hen 'pad pell on bet o nac'hañ bezañ klañv hag al louzoù on sañset komer e komeren anezhe gant gant alkool pe Neuze eviton ne oa ket un dra bennak de sirius tamm ebet e fe da bezañ yaouank ha bezañ yac'h ha bezañ gant bern raktres o ben a fin e teus ket d'amzer ha ne teus ket c'hoant de welet an seurt traoù, n'out ket prest. Ah ya, psychiatrie gir bras, hag gwelet evit an dud a zo klañv deus o spered. Ha bet lâret mont an dud a zo kollet o spered. Ha n'ouviont ket piv int, a wel an traoù o cheñch tro, an un marteze aon, drouk, met int trist, dan deo deo hun, met alies eo familh pe o zud, pe o gwrag, pe hent-all o mibien, o vugale a gas anezhe. A-hend-all, darn a-hend-all da vez a lezenn a lak da zont. Ar merien en doa da lakaat un ba an ospital, met goude he prefed a lâro d'accord bennak ha d'accord. Pa vez haliet vez déjà vez gwell bras an damraket ganten. Zi vez lakaet deus-tu ba ur gwele ha ba ur gambr na vez moaien da diwall anezhe. Kar diwall anezhe zo un dra da d'ober diouzhtu. A-hend-all a-benn selaouet na wel perak klevet anezhañ a-raok roiñ tamm louzoù bokod soagnet diouzhtu, me a-wezhioù e vez gwraet diouzhtu ma me wel amañ emaint o-hend-all. Ha pezh 'ba da rio darn a zo añveet, a vez gwell bep zo mont eus hini yaouank, war un tamm noad, met darn zo aet kozh war n'eo ket bet n'eo ket bet james kleñved bet oa bepred oa psychiatrique. Daniel Kibejo he skizofreni he tre pemzek vloaz ha pemp vloaz warn-ugent. Ar re gozh goude zo mat gant golo benn hein. Me gra vez klasket kamejoù all a-hend-all ya. Kar war noad ar bebelad servo an a oa wellaat. Bet dan c'halle gant un bipolarité. Bebelad un war tri en eo mann bet, un all anezhi eo schizofren hag egile vo bipolaire. Neus doare mont en-dro ur bredour klinikel resis ebet. Neus neus setu perak e vez peurliesañ al lakaet damkanioù teoriennoù all ouzhpenn da skouer sistemiñ pe TCC pe traoù a seurt-se ha me zo kentoc'h levezonet gant ar bredelfennerezh. Gwelout a ran bugale, krennarded, tud kozh war o leve ha tud o labourat eus a bep seurt. Ne gomzont ket dre ret er penn kentañ, a-wechoù e vezont den o komz war-eeun ha peurliesañ n'eo ket atav, met a-wechoù e vez an den ivez lakaet diaes gant ar fed komz. Bez eus kudennoù da zispakañ, da lavarout an traoù, bezañ gourvezet a c'hell skoazellañ. Amzer an diavez a vez disoñjet er burev, quoi. Amañ ez eus amzer an diemouez da lavarout eo n'eus darempred ebet ouzh an amzer ar pezh a gont a zo nemet ar pezh a vez lavaret gant an den. E gwirionez e c'hoarvezi e traoù all a-wechoù e teu penaos Stummadurioù an diemouez, stummadurioù all an diemouez da lavarout eo an disoñj, ar fed setu e c'hoarvez lapsus hag te manke traoù a seurt-se tro-dro d'an emgav ivez, a-raok dont pe goude o vont kuit. An diemouez a zo amañ atav, nemet n'eus ket c'hoant klevout ar pezh en deus c'hoant da lâr. Pa vezer klañv, pa vez da welet ar mezeg deus fiziañs ouzh e ouiziegezh hag eñ a lavaro dit pezh a teus hag a louzoù a dleez kemer. Meus tra mui pe vui gant ar bred mezeg, gant ar psikiatr, da lâret eo eñ ivez a c'hello ober un diagnostik ha kinnig louzoù evit ma vont evit mont gwelloc'h. Met evit ar bredelfennerezh, ar psikanaliz eo disheñvel-tre. Evidomp-ni, ar pezh a zo da zizoloiñ a zo gant an dud a deu da welet ac'hanomp. Neuze en o yezh, en o spered, en o eñvorennoù, aze emañ an diskoulm. Ma teuont o mostra evit un emgav kentañ eo emaint oc'h en em c'houlenn diwar traoù zo en o buhez. Hag pezh a c'hoarvez eo en emgav an dud miret evit mont war-raok, dalc'het, gwasket ivez evel-just, ankeniet evel-just a-wezhioù, ne c'hellont ket mont war-raok, neuze e teuont da zisplegañ se, hag o deus ezhomm sikour evit mont war-raok. Hag diwar an doare da zisplegañ se, an doare da zisplegañ o buhez, memes ar wech kentañ, e vez komprenet kaje diouzhtu, evit tud zo, kaje diouzhtu, evit an darn vuiañ, daoust hag-eo e c'hellint mont war-raok aes a-walc'h. Hag evit tud all e komprenañ ez eo diaesoc'h. N'eus ket pell em eus klevet ur frazenn hag a blij dit diwar an diemouez l'inconscient. L'inconscient, c'est ce que je ne connais pas de moi-même. Ar pezh n'anavezan ket diwar va fenn ma-unan. Hag an dra-se ni zo da zizoloiñ. Da lâret eo, se zo ur ouiziegezh hag a zo da vezañ dizoloet, ya. Gant an huñvreoù 'vez dizoloet traoù don a-walc'h evel-se, santadurioù a zo bet bevet pa oamp babig, memes da vare ar ganedigezh ha traoù evel-se. Hag an dra-se zo dreistordinal, ur veaj dreistordinal eo evit se. Hei hamad ma jeu. Ba, a pezh eo chom, chom eb kad awen. Louzoù vegeni bemdez, neuze sourcial a ran, enfin, klask a ran tapene mat, fel. Ha goude eo tout bezañ kempouezet e barzh e vu ez eo niagont. Peogwir ker e po kad lithium forzh pegement a komer anezhañ ingal, ma ha da vu e ha dreuz tout en dro dit, bon. Ba ya, na eo ket da gont, hein, na eo ket mat, se zo sur. Soñj dit e kleñved an daou benn n'eo ket ur c'hleñved da vezañ da vevañ e-unan. Soñj dit eo ret kat tud, ha kat tud en-dro dit, ha kaout tud hag a garez. Karantez zo em evel-just. Met wech m'eo bet lâret se, bon, peus-em da vihanañ ur medisin, medisin bred, tud d'ober war da dro, gant ur sell micherel, ur sell lemm war da gleñved. Met soñj dit e c'heller bezañ trec'h d'ar c'hleñved-se nemet gant tud a garez. Soñj dit bet cheñchet da sell war ar c'hleñvedoù, ar c'hleñvedoù spered hag gwechall e vije penaos brud fall war an ospitalioù hag e oant lec'hioù spontus, lec'hioù trist. Ha 'm eus aon bremañ memes dre ar c'heriaoueg dija an doare da envel an traoù ne vez ket kojet ken deus ar re zo, deus zodi pe zoken deus pennfolli. Kentoc'h e vez kojet deus medisinerezh bred, deus tud a zo klañv o spered. Benn ar fin eo int kleñvedoù evel reoù all, ha unan bennaket a zo gant e gein hag a zo gant e vrec'h, a zo gant e zorn. Ben n'eo ket na grevusoc'h, na falloc'h, na spontusoc'h evit bezañ klañv gant e spered. Ha benn ar fin ez eo un doare da lakaat an holl gleñvedoù-se war ar memes renk hag se zo nev-etre gafti kever a vedisinerezh bred. Quoi. Evit mont dreist an darvoudoù-se ma soñjet ret eo din skrivañ. Ret eo din skrivañ ma istor peogwir ma istor a zo dreistordinal hag me soñje din e oa ganin gant ar veaj en Serbi e oa peadra da sevel un istor. Pad seizh vloaz on bet skrivañ, adskrivañ, ober, adober, lakaat da lenn, propoziñ da lenn, kas da gomiteoù lenn, ha fin, seizh vloaz. Soñj dit, ya, me ma on diskwel e c'hall gant e c'hall mab-den bevañ seurt traoù. Posubl eo hep alkool, hep kokain, hep drammoù kreñv e c'haller bevañ seurt traoù. Me ma int sevel an istor-se evit bezañ trec'h war ma c'hleñved. Aze e oa ma metalenn din-me quoi. Ah, graet 'm eus quoi. Seizh vloaz, met graet 'm eus quoi. Hag un deiz, un elfenn, eus a belec'h strinket, ur ger, un ton, ur front, ur sell, un digemer, ur pareañ eus ho mekanik diabarzh. Ur pailh tredan adkarget, un diortoz a-varzh. Adkrogit gant ho hent. Pe c'hoazh, un hentig all. Ha ma semplit en-dro en ur vont gant ho pal, uhel ho penn troet war-zu an heol en e varr, sunit mel ar vuhez, gant an holl re ho kar. Ar fed lakaat ar gaoz war ar c'hleñvejoù bred a sikour ar re glañv met ivez ar re a vez o sikour-neo war ar pemdez, neuze a-bouez en ober ha dav krediñ en ober hervez on bepred. Zoken, ma n'eo ket diaes Glouena. Ya, gwir. Ar sizhun a zeu, narit kibeloù, adkevet e vo hor an nevez deus marvalioù mor an Hirwazh diwar-benn ar c'hresteneged. Ha kimiadiñ a reomp dindan ar c'hwi e Kistreberzh gant sonerezh Tedo. Ya, adkavomp neuze hon delennourez Anne Armel Arne Chevalier gant ur c'hantik anvet Deit ma Salver Jezuz, bet adkempennet evel-just gant Pierre Nicolas. Ken ar sun o tont, pokoù trouz, Kenavo!